Esta es la presencia y participación de los hermanos Atengo, Sonido Tormenta. Buenas noches, bienvenidos. Buenas noches, bienvenidas esta noche. Esta noche vamos a iniciar amores son. Hoy la mirada aquí, enfrente de la cabina, la mirada al público, pero en la cabina, hoy tenemos un pequeño mini ballet hoy en esta gran ocasión. Es así, damas y caballeros, toda la gente que nos acompaña, la mirada enfrente de la cabina. Esta noche, fuerte el aplauso para Karime, para Andrea, para Irene, esta noche. Y la pequeña Dulce María. Que voy a hacer historia, bíblia, sentado para que la conozca. Y una meseta servida, la sopa está caliente, Nadita sola la boca. Visto todo el mundo, está todo el patio. Queremos darle una bienvenida a todas las mujeres que hacen vino por todo el mundo. La conocía en un taxi, un camino.